Ne bojim se tvog plavookog Kaiba, porazio sam ga već, a sa svojim divovskim kamenim vojnikom koji me čuva, uspjeću ga ponovno poraziti. Bojim se da se varaš. Yugi, kada si se prije borio s mojim plavokim modrim zmajem, bila su 3 odvojena zmaja, sjajna da, ali ne nepobjediva. Ali sada sam našao način da spojim njihove moći, udružim njihove bodove za napad kako bih stvorio čudovište s moći koje je nezamisliva. Sada stvaram čudovište bez premca, s napadačkom snagom toliko jakom da mu se niti jedno čudovište ne može suprotstaviti. Stvaram troglavog plavog modrog zmaja. Znači, zato nije igrao svog plavookog u početku. Čekao je da ih udruži sve zajedno. Yukimoto, nema izlaza. Ništa te sada ne može spasiti.